This foolishness you are displaying does not look good on you. Day by day, you are looking more stupid and foolish because you cannot respect yourself. This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? You be mumu. You think say you dey wise? See this handsome man just wasting life. How much be okrika cloth wey you no go fit buy? Nothing dey for this world o. Are you playing? What type of playing is this? Omo, you dey talk handsome man die. No be him dey come here come dey thief cloth wey we dey spray ya. Eh? Omo, leave am make him die dey go abeg. Jesus! Jesus! Hey, Jesus! I'm just a passing through.